sebuah kejutan yang sangat besar, di mana kota Surabaya pada hari Minggu dikejutkan tiba-tiba ada suara gamelan yang berkumandang hampir terdengar di kota Surabaya, mulai dari pinggiran sampai di tengah pusat kota. Gamelan itu setelah ditelusuri ternyata adalah sekelompok anak-anak pelajar SD SMP ribuan se-Surabaya melakukan gerakan taring remo. Taring remo ini dilakukan di atas jembatan Suramadu, jembatan Pantai Kenjeran, jembatan Jenggolo, jembatan Joyoboyo, bawakan di jalan kota, tengah-tengah kota juga pun terdengar suara gamelan remo ini. Sungguh luar biasa. Kota Surabaya memecahkan rekor ngeremo di Indonesia. Inilah ternyata yang membuat masyarakat gembar adanya suara yang tiba-tiba di pagi hari adanya gamelan.